de heer Orlando, toen hij is ambtenaar, werkzaam bij directoraat Openbaar Groen van het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie en wel in het district Saramacca. Hij is woonachtig te Kampong Baru. En het probleem is dat deze meneer aangeeft dat er in feite bij het directoraat reeds geruime tijd er een roulatiesysteem is. En het roulatiesysteem houdt in dat ambtenaren voor een week overgeplaatst worden voor werkzaamheden in Paramaribo. Dat vinden de arbeiders, de ambtenaren, geen probleem. Maar wat nu wel een probleem is voor de heer Tunae, is het feit dat hij nu voor onbepaalde tijd is overgeplaatst naar Paramaribo. En de reden daarachter weet hij ook niet. Hij geeft aan het gevoel te hebben gepest te worden door de coördinator in Saramacca. Hij heeft er hierover een aantal instanties platgelopen, echter zonder resultaat. En via de media hoopt hij dan toch wat antwoorden te krijgen, want hij zegt dat er veel meer gebeurt daar op het subafdeling te Saramacca, waar de minister geen weet van heeft. En hiermee hoopt hij dan licht te werpen op de problemen die zich daar allemaal voordoen. Hij zegt dat andere ambtenaren niet durven om te praten, maar hij durft wel. We voeren u naar dit vraaggesprek met de heer Orlando Tunae, ambtenaar. Mi e si wan papira san e langa mi dyaso. Dya skrifi Saramacca, 4 november. In het kader van het roulatiesysteem wordt u bij deze per ingaande dinsdag 26 november, dat ben de tra esde, verwezen naar Paramaribo, alwaar u werkzaam zal zijn voor onbepaalde tijd. En u dient zich aan te melden bij de heer R. Ik zal het maar daarbij houden. En dit is getekend door zowel de coördinator als de subcoördinator van Groningen. San na a probleem dus, meneer Tunae, san yu abi? A probleem na, dinsdag mi go na wroko. Mamanten, èn mi e wroko, mi e wroko. Te leki 10 yuru dan mi voorman feni wan bericht, wan telefoon, tak' mi mus go na foto. Èn mi skreki, tak' foto. Èn now mi taki oké, dan mi wani go, mi wani sabi a reden fu san. Èn omdat vorige maand mi ben de fu a roulatiesysteem kba, wan wiki na foto. Oké, dati ben de gewoon, oké, wan wiki na gewoon normaal, volgens a roulatiesysteem. Ma now di mi doro Groningen èn mi si, mi leisi a sani fu onbepaalde tijd, èn a sani verras mi, tak' no man. Tak' mi no man teki en. Reden waarom mi no man teki en, omdat mi kisi a brief, ma zonder wan reden. Vorig jaar december, dus un ben abi wan sani even, dus over a yuru toch, san mi ben kon na wroko na Kampong Baro. Èn a ben luku, dan a taki oké, a bo tref een maatregel. Dan a man seni mi, a seni mi go na Groningen. Fu a yuru, omdat mi ben kon kande wan kwartier lati, yu sabi toch, ma wan kwartier lati. Ma now, a seni mi go na Groningen, èn pe a pasi moro fara, 20 kilometer moro fara. 20 kilometer. Buiten a resort ook tu, leki straf toch. Dan mi no piki a man niks, mi go. Ma now di mi e go, ook tu mi de, ook tu voorzitter fu a organisatie fu sociaal cultureel, Aruwa Pen Magorisyo. Èn ook tu mi e du, ook tu mi e stimuleer ook tu de jeugd fu a sport. Èn ook tu bereken tak' mi na voorzitter èn mi abi fu du a wroko. Èn te mi e go aksi verlof na, yu si, na a kantoor na Groningen. Èn pe ala man e kon tegen mi tak' no, mi kisi opdracht fu meneer. Tak' verlof mi no mag gi yu. Mi taki fa, mi taki mi abi go seti wantu tori èn a belangrijk ook tu. Dan den taki no, èn na so mi e go terug. Dan mi e go, dan mi e go seti a tori tamara, dan den man e poti OA gi mi, omdat mi abi fu du en so. Omdat den man no wani gi, mi e du en gewoon so. Omdat dan mi, te san e go èn so, mi e feni brifi tak' den lanti e koti a moni èn so fu verweer, oké. Oké, geen probleem. Ma te yu fu te e go moro fara, dan now, dan mi go na en. Now mi si taki a sani, want mi de constant in beweging toch. Fu a organisatie, soms mi mus teki wantu dei frei, ma den man no wani gi mi. Dan so mi go miti a man wan dei. Te suru kon, dan mi go. Dan mi taki gi en taki, mera, seni mi go terug na Margono, want a sani fara, bei, boi. A oli toch, fu a kon a situatie ini a kondre. Dan a oli. Èn a taki no, a taki a no man yepi mi. A taki winsi mi go na president fu a kondre, mi no man feni yepi. Ma o langa yu e wroko gi lanti kba? Mi na sinds 2015 mi kon ini dienst. Oké. Ya. Kon taki 4 yari now. Ya, ya. Dus, dan now, dan a e taki taki winsi mi go na Kim van Sigem fu bureau Volkscontact, a voorzitter, a directeur Volkscontact, mi no man feni yepi owktu. Dan mi libi a sani so, dan mi go terug. Ma a sani e go nanga langa, yu sabi. Èn te mi e go a wroko, èn den voorman e taki onderling taki den mus luku mi bun. Dan na persoonlijk toch. Yu abi persoonlijk sani nanga mi. Èn dati mi e feni so jammer. Taki leki wan NADR owktu fu resort Jarikaba, NDP. Èn mi e feni so jammer, leki wan sowan DR, sowan coördinator owktu taki, owktu taki a no man begrijp mi, a no man begrijp taki owktu taki wi abi wan organisatie owktu èn san owktu pas ini a beleid fu a regering owktu. San kan ondersteun taki yu e streven na talent fu ontwikkel owktu. Èn mi e feni so jammer gi en owktu yere. Meneer Ganes, mi e feni so jammer. Omdat efu yu na wan, yu abi visie, efu yu abi visie, dan yu mu man begrijp wan trawan. Want efu yu no abi visie, dan yu abi sowan functie, dan yu o suku fu belemmer trawan. Omdat mi no e suku fu broko a man owktu. Ma mi e sori in de woorden disi, omdat den sani e hati mi owktu. Omdat a sani, mi feni taki a furu kba. Èn mi wani aksi owktu na a directeur owktu, of den sabi over a foto over fu a onbepaalde tijd. Want a e taki taki na hoge rang a treffer, ma tapu a brifi a no geef aan taki, a no geef aan taki, ei, so yu du wan feit, yu du wan sani, dan den man rapporteer yu seni gwe. Èn a e sori duidelijk dya taki gewoon, a brifi na gewoon onbepaalde tijd, zonder reden. Yu kan hori pikinso moro. Ya. Moro hei, moro hei. Ya. Ya, zonder reden. Èn a sani mi e feni so jammer owktu, taki en, dan gersi mi no abi respeki gi en moro owktu. Omdat efu yu abi visie, mi e go over ini a sem sani baka. Efu yu abi visie, dan yu mu man ferstan taki efu wan tra man abi gedachte, bunbun idee, dan yu mu man stimuleer en owktu. Yu mu man kon taki, oké, seti yu verlof fu go seti a tori. Omdat na gi a belang owktu fu a gemeenschap. Owktu, omdat kande en no waardeer mi, a gave, a talent san mi abi. Èn mi sabi taki furu sma e waardeer a talent san mi abi èn a gemeenschap owktu fu dape fu Margo srefi. Èn ma dati mi wani taki fu media owktu taki, efu a no wani waardeer owktu taki so bigi, so owktu moro bigiman abi a waarderi owktu gi mi. Èn efu a no man si a sani dati werkelijk taki mi no, dan a no abi visie yere. Want mi ben go owktu na a burgervader Saramaka, DC Ramai, over mi organisatie owktu, a organisatie fu unu. Dape san mi na voorzitter. Èn pe a taki, ei, na wan bun idee, yu abi bunbun denki. Dus a de bereid fu lever en medewerking owktu. Èn a si a sani, a talent san wi abi toch, a denki, a denki. Èn efu sowan burgervader, wan bigiman fu a district, si en, dan a no si en, dan mi no sabi yere. Èn dati mi e feni so jammer, meneer Ganes. Maar yu taki dat, dus vanaf dinsdag, ya, yu mus kon na Fotosei. Ya. Yu kon dinsdag nanga woensdag? Nee, nee, dinsdag mi ben de na wroko. Oh, nee. Vanaf woensdag yu kon na Fotosei dus? Dus dinsdag mi ben de na wroko. Ma den man no meki mi teken owktu dape. Den man no meki mi teken, den man taki yu mus go na Foto. Now a dei dati lasi. Now a tori stress mi even. Dan den bepaalde dei mi tan na oso. Leki te leki tide mi tan na oso. Dus daarom mi taki mi wani sabi a reden. A reden, omdat zonder reden, dan mi srefi, gi mi, dan mi no e firi switi toch. Omdat mi wani sabi a reden toch. A sani e hati mi, daarom mi tan na oso, a no switi gi mi owktu. Fu go na wroko, a no switi gi mi. Mi no de nanga prisiri echt, meneer Gandhi. Ma yu taki a man dati, a probleem nanga den yuru san yu e doro na wroko. San na den yuru san yu e doro, o lati yu mus de na wroko èn o lati yu e doro? A yuru dape na 7:15, taki yu kan go na in dienst. Ma kan yu mus go na ini a wroko presi, ma kande doro a afstand even, dan mi e doro wan 10 minuten, wan kwartier even moro lati. Ma ala dei. Ya, ya, ya. Ma now mi wani sori via media taki den tra man ook tu. Dus ala man den bedreiging, zelfs voorman, den feni taki den taki wan sani ook tu. Dus gi volgens en, efu wan man miti en, wan tra bigiman aksi en fa a wroko, o taki ala sani e go bun. Ma volgens mi, ala man e klagen ook tu, fu bepaalde reden. Èn den man e frede, den man e frede taki te den a man yere baka, den man o seni en go na foto. So verleden a seni wan ook tu, wan voorman go na foto, omdat den ben kisi wan woordenwisseling. Omdat efu yu leki wan coördinator, yu man begrijp wan, yu man begrijp wan voorman ook tu. Èn na so a seni a man go na foto, wan heer Taweru. Èn fu a seni, mi denki fu a seni sani yere, op bepaalde tijd. Ma dati mi e sori taki, efu wan pikin sani a man e seni yu go na foto. Ma a reden fu mi, mi wan sabi a reden. A reden mi wan sabi. Dati, daarom mi kon na Trishul fu un leki pers. Want a taki taki mi no man go no wan sei. Ala sei, ala doro fu o sroto gi mi. Maar efu yu kisi a reden kba, yu de bereid fu kon ala dei na foto sei fu wroko? Ya. Dus mi wan sabi a reden. Èn luku ala den tra lantiman na Saramaka den wroko. Mi no e weiger dienst, ma a mus de ook tu leki fa a de gi den trawan, so a mus geldt ook tu gi mi. Via a relatie fu om de ene week. Dan wi e firi switi toch. Want a no mus de wan sani taki yu e pest wan trawan. Na a sani yu e sani mi e si taki a e pest wan trawan. Na pest, a e pest. Èn te yu mus wroko na Paramaribo, dat betekent fu pe yu mus reizen, Kampong Baru, Saramaka. Ya, den man, lanti poti wan bus fu dan a e kon na foto dan. Èn fu doro baka a e doro bijna 5 yuru na Saramaka. Oh, dus yu no abi fu kon nanga yu eigi vervoer? Nee, nee, nee. Bus. Dienstbus. Èn a relatie, mi no abi probleem nanga a relatie fu a wan wiki. Ma fu a onbepaalde tijd. Èn fu zonder reden ook tu, dan a tori dya hati mi toch. Èn bij mi go na wroko dinsdag, pas dinsdag mi feni a brifi ook tu. Mi ben feni en sinds wan wiki geleden. Dan toch o bo sori wan sani, èn mi si gewoon na pest. Na pest. Dus den tu sani, meneer Tunae, tu sani san yu wani sabi na, of tu sani nanga san yu abi probleem. Ten eerste, den man seni yu go na foto now, Paramaribo, gi onbepaalde tijd. Ya, onbepaalde. Efu a ben de wan wiki, tu wiki, yu no ben abi probleem nanga dati. Ya, mi no abi probleem. Toch? Ya. Dus gi onbepaalde tijd, gi dati yu abi probleem, èn yu wani sabi san na a reden meki den man poti yu now na Paramaribo gi onbepaalde tijd. Ya, ya. Ya. Èn yu e taki dati yu no man du onbepaalde tijd in Paramaribo, omdat yu e du stichting wroko ook tu. Ya, ya, ya. Mi e du ook tu tra wroko. Ook tu, èn yu kan taki dati o de echt wan sani taki mi mus kisi a ruimte ook tu toch. Èn fu a sani. Ma yu taki nanga yu meerdere over yu e du stichting wroko ook tu? Ya, mi no sabi of den man sabi yere, ma over algemeen dape den man sabi taki oké, wi de, wi abi wi organisatie. Èn efu a man taki taki a no sabi, dan mi de nanga a man e leri, ma ini Saramaka neks no e kibi. Kande yu kan sori den sma document, meneer Tunae, dati a stichting pe yu de? Ya, ya. San na nen precies, Awaru Wape? Ya, Sociaal Cultureel Sportvereniging Aru Wape Mahoricho. Èn san wi e du precies? Wi e du now aan voetbal. Èn in de toekomst wi e streven ook tu na de andere sporten ook tu. Fu ontwikkel de jongere talent san den abi ook tu. Èn wi e motiveer den. Èn dati, èn ook tu mi via media, mi wan sori. Omeni sma ook tu e ondersteun a organisatie. Èn a de, sorry, èn a de meer dan 60 sma. Èn efu en no wani gi mi a waardering, dan mi e sori via media taki luku den sma san mi abi baka mi. 66. Èn mi wani sori via media ook tu taki kande efu en wani snapu nanga en posisi, dan a abi makti. Ma winsi mi snapu gewoon, nanga sma mi abi makti. Nanga gemeenschap. Èn dati a mus sabi. Èn ook tu mi wani go even ini a politiek. Want mi wani sori ook tu a regering ook tu, taki fu den sortu figuren disi ook tu, taki den broko a partij. Omdat mi na wan NDP'er, leki fa a taki gi mi taki mi e plei wan NDP'er. Mi e sori via mi taki mi na wan echte NDP'er èn mi no wan overloper. Èn mi kon boro NDP'er èn mi e tan wan NDP'er. Èn a e sori mi taki mi e plei NDP, mi e plei bigi bowtaman èn so. Èn mi wani sori via media ook tu taki di a ben go suku a wroko fu tron coördinator, a no letterlijk mi e bedoel, di a ben fingi Bouta so fu feni a wroko, dan a man no ben kosi president. Now di a man feni en, dan a man e taki bigi now, toch. Èn dati mi e feni so jammer, èn a sani e hati mi ook tu. Taki mi aksi a president ook tu, meki a luku den sortu man disi, èn den sortu man disi o broko a partij. Èn yu leki wan DR e uit so wan sani. Dan yu, dati betekent yu no abi waardering ook tu gi yu leider. Èn mi e feni so jammer, yere. Mi e feni so jammer. Èn a sani ben shock mi even. Omdat fa yu e taki over so, yu kon leki fesi ala den tra collega fu en, voorman, sub, den sub ook tu. Èn a sani shock mi even, dati den man e lafu tu. Dati betekent yu e meki yu leider so belachelijk. Èn a sani dati ben, efu nownow yu go aksi en, o taki wan tra taal. Sowieso o taki wan tra taal. Èn mi wani sori via mi, leki fa a e feni taki a abi problem nanga mi. Ma ook tu, meki a go luku den man san e kon teken ala wiki. Den man san e kon teken ala wiki. Den man e kon a wroko, den man e go teken gi a heri wiki. Èn kande minister no sabi. Ma den sani e gebeur. Te tori e kon krin, dati now den man e verklaar taki a Hoge Raad sabi. Hoge Raad no sabi niks, na den man e du den sani. Ja. Èn meki den suma begrijp a tori moro bun, meneer Tunae, yu de na directoraat openbaar groen. Ja, directoraat openbaar groen. Èn san mi wani sori ook tu, mi wani sori a minister taki meki a check den tori dya fini ook tu fu den lantiman na Saramacca. Omdat den man srefi no wani kon in opstand. Ma kande mi na eerste wan sa taki wan sani, omdat mi no e frede, no, efu mi e taki, mi e taki gewoon. Omdat mi no e nyan fu man. Èn daarom mi e taki krin, mi lobi altijd, mi lobi taki krin.